Татьяна Андреева Вера нылзэ яслие сётыны куриськон гожтӥз. Али солы арес но сизьым толэзь. Со пичи на вал, анайлы уже потоно луиз. Ачим но мон ужасько нылпи юртын, нылпиосылэсь мӧзми, нылпиосы доры потэме потӥз. Но детский домын ужасько. Детский домын ужасько. Нылпиос, выпускникъёс. Аслам выпускникъёсы доры потэме потӥз. Мама но дорын пуке, мамалы но уж сюриз. Укмыс толэзь вал ужаны потыкым. Возе мамае. Но садик, всё равно садик кулэ, садике нуэммы потэ. Нылпи садэ черодэ гожтӥськемъёс 160 кузя. Со али вордӥськем нуныосысен кутскыса куинь аресозь пиналъёс. Ёрос центр куинь нылпи садъёс. Но отчы чакламлэсь трос пиналъёс ветло. Соин ик куинь аресозь группаос усьтыны луонлык ӧвӧл. Югдурез трослы капчиятыны кулэ выль ясли. Алнашын соос кык луозы. Туннэ ужъёс милям йылпумъясько ни, 15-тӥ ноябре контрактмы быре. Кыкетӥезъя, контрактмы до 1 сентября 2020 года, со садикмы пока милям резервный лыдӟиське, финансирование луоз в 2020 году гинэ ик на. Туннэ лэсьтэмын ни ограждение территории, переносить кариськом коммуникациосты, канализациез, теплосетез, водопроводэз. Нырысетӥ яслиын лэсьтӥськисьёс ужъёссэс йылпумъяло ни. Та вакыт юрт котырез утялтыны, чеберманы кылиз на. Пушказ выль тӥрлык но каллен вуэ, ваньмыз пичи пиналъёслы тупась. Туж тунсыкоесь шудонъёс, туж тунсыкоесь но кулэ методической литература. Туж шумпотӥськом, современный пищеблок вань шуыса, но спортивный, но актовый зал совмещённый вань шуыса, современный оборудованиен луоз медицинский кабинет. Та вакыт юнматэмын ни яслиен кивалтӥсь люкамын ӧнерчиос. Соосын шугъяськонъёс ӧз кылдэ. Яслиын ньыль группа луоз. Котькудаз 20 но 10, но соослэн кык юрттӥсьсы ужалоз. Ми кутом кык толэзьысен куинь аресозь. Заявлениос уже родительёс гожъяло. 21 заявление гожтэмын ини. Система электронный детский садын тоже очередность вань, отысь тоже нылпиосты ми кутом желающийёссэ. Звонить каро, юало, пумиськыса урамын но юало, интересуются, туж возьмало. Алнашын нырысетӥ яслиез толшоре усьтыны чаклало. Али ужало лицензи басьтон бордын. Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».